Kuany. Yen abï ma fazin, azamilat ke, ku ajiran ke. Ɛn wën, aja bä yök awei. Ke ya jël gɔ̈k pan jäl Marial Maker. Go Mapat lueel ë wok cath wok yïn, wa lueel ë ŋö, lueel ë bäny abä. Cï kuɛɛŋ wäär aköl, ku abä Turalei. Een, alorku. Ku alueel ë wok, ku nyääŋ wëlkiɛn kɔ̈k wei. Yen, kë cak ke gɔɔt, we wut amɔl, ee wät ë cool de lueel ë, këc thök, wala cï thök, anya tiit këya. Këda alur, ku yen, raan cɔl Mawun ë Piɔ̈k, wek bï nyuc ë yen. Ke we wut amɔl ku bänykun. Le raan cie kun nɔm, ke ye jirandun, ke ŋuɔ̈t piŋ, na leŋ pɔ̈k, ke leŋ Mawiën, ke lɛ̈k en. Kɔc buk gäm alɛɛc, wazara, walai cï bɛ̈n, aa looi dhiëëc ëmën, wala de tem, ku kɔc thöc kɔ̈k cïmën mutashariin. Acï bɛ̈n. Een, pɔ̈k mit ëmën ku nyin amit, rin cï akuma, cïn Mapat bɛ̈ɛ̈i adïk, cï mi wäär wël bï ka cï Madut Yak, awukam kek ke pïïr, ku jɔl aa raan ë jiëc, wään ja wääc. Cï wo bɛ gɔ̈i apɛi, ku wɛ̈t wään tueŋ kaarou aake këc bɛ̈ɛ̈i bï aa tɛ̈m. Ee yen ee tënë Mawiën ë aköl acï ŋiɛc bɛ̈ɛ̈i. Ɛn, ka yɛn ë lɛ̈k Maburuk yïn Mawun ë Puɔ̈k, wok cïn rakam wok yïn aŋic. Tït yïn ca lɛ̈k Maburuk wään paandiɛ̈. Rakam ale, kam ku akëc ku yiëk röt. Ku yen abä yɛn wën lëk ë Mapat, lëk ë në ɣɛɛr. Een, ɣɔn tooc koor manhde, lueel ë lɔɔr na yïk yï cin atiap, yïk yï cin, yïk yïn wɛ̈ɛ̈r ke du gam, yïk yïn tim du gam, yïk yïn päät du gam, cɔl atɛ̈ɛ̈u ë yï cin. Aya, ke na wën, kan jɔ tiap kuany yecin, ku daai bul nɔm jɔ tïŋ, ku jɔ meth bɛ̈n kedhie lɔɔr piny. Jɔ kɔc acam kɔc awën kek ë mac. Yen, aja kuc ëmën, mën en atiap en cï kuany yïcin, ku mën en kuany, aja kuc, abï jɔ tïŋ luɔi. Yïn kan yïn yï bɛ̈ny community leader. Yïn aa yï tɔ̈ wɛ̈t ë nɔm, ke yen Garaŋ Yɔl Aguɔk ka cï wɛ̈t thiin ë gääŋ cï lueel jakë wään puɔ̈l, aku tïŋ abɛ̈ɛ̈i. Ke ya, la ku ka cï döŋ ke raan dɛ̈t. Ee yen, aŋot ë man ku cï lɛ̈k adï, kɔc ë Nuur aa tɔ̈ thïn, kɔc ë Nuur tuany, kɔc nyïïn aa tɔ̈ thïn. Cïn de nɔm raan ëmën, raan bï tuany nyin Nuur. Wɛ̈t ë wään, acïn kë ben ë lueel thïn lɔŋdu, ku yïn aa ye raan yï wät bɔ̈ny nɔm. Een, ba ye tök, ë rɔt lueny ëmën. Ee kë thiin cï waac ë path en, na le cï kuöc lueel, ken kiɛn acïn kɔc dït. Këya, na cïn thaan dɛ̈t ë ke kɔc tɔ̈ tɛ̈n, ku ye tïc ë rɔt dït ka cï thök ë wɛ̈t. Na le ye la wïc thɛi tɛ̈n, ke wɛ̈t de tïc alip, kë cïn ke keek, cï man ë thaan ë rɔt dɔk piööc, en ee kë wïc ka bï rɔt looi tueec. Këya, ee wɛ̈t piɛth wok, wään nyuuc wok riɛŋ piny ë tɛ̈n, ku lueel la, kärac apäl, wɛ̈t ë kɔc thɔ̈ɔ̈r gam kɔc röt apäl, raan dɛ̈t guur mɛnh kënë aya, cï nɔ̈k apäl, bï akuma këde aa bɔ̈ thiɔ̈k, bï nɔ̈k wala bï puk, ee wɛ̈t akuma. Acï tɛ̈ɛ̈m ëmën acï raan de guɔ̈ɔ̈r, ai raan cï raan kuöc nɔ̈k, ka le ganun nɔ̈k. Een, Wok an bï kɔc tɛ̈ɛ̈n, kɔc kï, kɔc aa ye biɔk thok, ëna bɛ̈n ë la ruac ruac, cï lueel la ka cï kën. Ku le yï tiit, ku yen acï piɔ̈n ë këdan kääc acie gam wok, atëm aŋuɛ̈ɛ̈n ë la le yïn. Aŋuɛ̈ɛ̈n ë la le yïn. Ba miɔɔc ë wɛ̈t, kë cï bɛ̈n yïn piɔ̈u lɛ, këde kë bä la yök, acï rot ë lëu. Yen, wek akuma Mayat, wek aba gäm alɛɛc, bï cï wek Mawin Puɔk bɛ̈ɛ̈i, ku jɔl aa mafadhin ke, ke payam ka kɔn kë kade tem, apath apɛi.